Kata-kata ma'a dalam tauhid kiban geuartikan, karena keunan cit ayat, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Jadi ma'a cit inan. Ma'a nyan kon ma'iyah jismiyah. Kon Allah geujak duek geuniréng geutanyoe ureuëng sabar. Pane na meunan makna. Ya. Ma'iyah Rahman, kasih sayang Allah geupeutreun keu geutanyoe nyang sabar. Geuistilahkan karena kasih sayang Allah nyan meuhai lagée kana Allah sajan. Lagée jeuet kan? Nyang bék ubé buet. Lagée salah surah ureuëng tawajoh. Karena ureuëng nyang jadi peumimpin tawajoh atau suluk hana habéh mengerti ilmu tauhid dan tasawuf, hadir Allah lam até. Nyan lagée na ju ya. Saboh-saboh Allah. Keu ureuëng suluk mantong, tanyoe hana. Ha. Padahai nyang geumaksud hadir Allah dalam até ingatan. Ingatan ureuëng nyang ka idong zikir Allah, Allah ngon até, lagée lôn peugah bunoe, tingkat muntahi nyan, beurangkapeue geupeubuet, geujak ceumacah, geujak meu-ueng, geuplah papeuen ngon tento. Allah lagée jijak jarom jeuem. Allah, Allah. Nyang keuh geuyue peubiasa ilée. Maka pakai bom musabah. Malam baroe bak lôn ijazah tarekat na nimiet teumanyong, sagot digital peue? Digital ngon boh musabah. Digital hana masa Nabi. Boh musabah pih hana masa Nabi. Geungék-ngék aneuëk jaroe. Jinoe salah satu nak mot-mot aneuëk jaroe pakai boh musabah, tapi bék lagée lam TV. Lam TV ngon nyoe itulak. Nyoe hana urat hinoe, nyoe na urat hinoe. Keudeh bak até. Jadi meunyoe tapakai boh musabah, tatarék ngon aneuëk jaroe punyok, jaga até. Ya, hikmah jih. Rayeuk that. Bék inoe ka meulihat sapo-sapo inoe. Raui je lah. Alèh nyan keu seulaweuet. Karena na sistem tarekat seulaweuet siuroe beutrok 20 ribèe. Nyan mungkin na manfaat nyoe seulaweuet sang jeuet. Kon zikir. Nyoe zikir payah bék lalo até. Untuk tapeudong zikir lam até, terbiasa mengamalkan tarekat Naqsabandi. Meunyoe Syattariyah ngon lidah, Naqsabandi ngon até. Maka pakai nyan. Nyang lucu lom, watèe zikir até nyan kan sineuk bileueng. La ilaha illallah, subhanallah nyan sineuk-neuk bileueng. Karena na patokan. Zikir até kan Allah, Allah, Allah takheun ngon até nyan kan. Ka meunan nyan kheun ngon até, tutoe até kheun. Nyang zikir hati ingat Allah. Ingat hana meuneuk. Miseue, na lôn peugah, muphom. Meunyoe takheun Allah meuneuk, sigoe kheun sineuk. La ilaha illallah meuneuk, sigoe kheun pulom. Tasbih, subhanallah, sigoe kheun. Ingat Allah lam até hana meuneuk, maka jeuet seumeungeut. Nan toh seumeungeut. Tamong tarekat ilèe mah, na peugah. Kan sineuk bileueng ubé tem jak limong neuk pih jeuet. Hana bom saba, Pak Thon na tak? Hana? Hana saleh meusidroe. Nyang keu lagèe nyan aju. Pat. Mé, mé keunoe tu. Oh, bak tiang pih na, jeuet, barangkali jeuet. Nyang kana aju neumé keunoe ban seutôt lé. Nah, kan? Nyoe dua kali seumeungeut. Nyang pertama enteuk geurôn, nyang kedua geumita nyang paneuk. Meunyoe na nyang paneuk lom. Tapi biasa jih beutrok 100 nyoe hana trok. Meunyoe tasbih dan Syattariyah sineuk-neuk tabileueng. Karena na patokan. Syattariyah 100 lheueh suboh, 100 lheueh isya, 100 mugreb, nyan tageutamah dudoe lé Abu Kuta. Tapi lôn tarekat awai hana payah meuratéb lheueh mugreb. Nyang cocok dudoe pih ingat nyang 300 siuroe. Nyan sineuk-neuk tabileueng, karena patokan. Tasbih meunan cit patokan jih 33 goe peureulèe bileueng. Nyan dikheun lé teutangga geutanyoe meuhetong, nyan bangai, barô neujaweueb lheueh neupoh ilée. Nyo kan? Hai Allah ibileueng, salasan wa salasina, tarekat Syatariah, sireutoh. Kan geutanyoe meuhitong ngon Allah, geubileueng. Meunyoe zikir até hana meuneuk jih, ingat Allah lam até hana meungeut, hana meuneuk, tarekat Naqsyabandiyah, siuroe simalam di luar suluk 5000. Karena zikir até nyan hana meuneuk-neuk, ingat Allah lam até, óh bileueng jeuet meunoe nyan. Padub, na limong neuk ijak, ijak aju. Ka trok tiga palek ka sireutoh. Nyan ka sireutoh. Berarti meunyoe geupeuwajéb 5000, padub goe palek? Hah? Ya, aneuk sireutoh. Aneuk sireutoh hanjeuet nyoe. Nyoe ka dua kali seumeungeut. Seumeungeut ngon rhom tiga, nyan cocok mantong jeuet. Bah hana sép sireutoh nyoe. Untuk tasbeh tabileueng jeuet nyoe. Nyan keuh beda jih. Na nyang salah surah. Geuzikir até geukheun ngon até. Allah, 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 Allah. Nyan payah bileueng sineuk-neuk dan nyan kon ingat Allah ngon até. Sebut Allah dengan hati. Meunyoe ingat jeuet panyang. Allah lam até. Allah hana kheun. Nyan saatnya contoh lôn kheun. Tapi hana kheun. Allah lam até. Bileueng jak aju. Walaupun óh habéh nafah tiga baru. Ha, lôn istilahkan malam baroe keu awak nyoe na model seumeungeut, saleh-saleh seumeungeut cit peugah. Hana tabileueng sineuk-neuk. Memang ata hana meuneuk, jeuet meunan surah. Hana bileueng sineuk-neuk, zikir até karena hana meuneuk. Ha, takheun panyang pih jeuet. Tapi kebanyakan ureuëng mandum meunan, geukheun ngon até. Allah, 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 Allah. Kon, meunyoe bak lôn tapi. Zikir Allah, ingat Allah dalam hati, hana meugoe jih. Cuma geupeugét keuteuntuan 5000 goe siuroe di luar suluk, lam suluk 70000 siuroe. Ha, keujeuet bék na suluk mangat-mangat that jra nanti. That jra di lam suluk. Meunyoe hana siap bék cocok tarekat Naqsyabandi bak meunan keudeh. Syatariah lé mantong. Ada ureuëng galak, cok, oh, geumamai ka ék. Ka habéh, ya. Nyang na jeuet tajaweueb, ya. Abu bacut bak ulôn na peurtanyaan nyang jeuet keu hana muphom, Abu. Beurita nyang seulama nyoe geutanyoe deungoe-deungoe. Nyang peurtama, tateupeue lé geutanyoe bandum bahwa bak geutanyoe di nanggroe Aceh nyoe, ka na saboh wadah dalam peumeurintah, yaitu teuntang MPU nyang tugaih jih untuk menetapkan saboh fatwa yang menjadi pertimbangan dalam bidang pemerintahan. Itu ureuëng MPU. Jinoe baru-baru nyoe ka lahé takalon lom saboh wadah treuk wali agama. Nyan wali agama nyoe na lom dinobatkan nama, peue geukheun Malikul Adil. Kadhi, kadhi. Mufti Malikul Adil. Jadi, kiban tugas daripada mereka tersebut, sementara ka na dalam wadah pemerintah nyoe MPU. Keupeue lom atra nyan, Abu? Han tumpang tindih. Mohon penjelasan daripada Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullah. Bunoe ka na lôn singgung bacut. Rupanya meusidroe na muphom. Nyang jadi masalah geutanyoe jinoe nanggroe lam nanggroe. Nyan sagai jawaban jih. Nanggroe lam nanggroe. Ureuëng mat nanggroe ka lheueh na, na ureuëng nyang ingin mat nanggroe lom, maka adalah ada wali nanggroe. Lheueh nyan di bidang agama, uroe jih muna, niet fungsi muna dipeuék lom wali agama. Nyan pih mungken niet fungsi ipeuék lom Qadhi Malikul Adil. Nyan atra keuneubah Sultan Iskandar Muda uroe jih. Saboh nanggroe Aceh, sidroe ureuëng mat. Lhée droe ulama nyang geuyue peudong nanggroe Islam, tapi hana teuingat lôn nan lé. Lhée droe ulama karismatik Aceh watée nyan geuhôi beureuéh, Hai aneuk, nyoe ka masa tapeugét nanggroe Islam, bék taikat droe ngon NKRI. Peue alasan bak ulama nyan meunoe geujaweueb, "Hai Abu, hana mungken geutanyoe tapisah droe, karena berjuang bersama menentang Belanda." Nyan alasan gabong keudeh, karena berjuang nyoe bersama-sama. Di Jawa na pemberontakan lawan Belanda, di Medan na, di Aceh na. Tapi watée tabaca sejarah Aceh hana iteumé jajah lé Belanda. Ya, kan? Ka mupok lom. Lawan tapi. Jadi, di saat nyan ka memungkinkan Aceh pisah dan peugét nanggroe Islam, geutulak lé Beureueh. Na salah sidroe ulama nyan beungéh watée nyan, geubuka bajée. Peue han katimbak kèe, meunyoe han katem peudong nanggroe Islam, katimbak kèe, geubuka bajée. Cuma han teusoe nan lé. Karena na sidroe ureuëng di Padang Tiji dekat that ngon lôn ka meuninggai, Sulaiman nan geuh. Gobnyan peugah sejarah nyan, meupatok that, teuingat geuh that. Tapi ka ureuëng tuha pih, ureuëng biasa mantong. Abang dari Abang Rasyid, eh? Abang Rasyid adik, Abang Sulaiman abang. Gobnyan peugah. Dan nyang lucu na kitab lom. Kitab Peureuté 30 kana? Ha, 73. Jadi, na kitab nyan. Na kitab bak gobnyan dan meunyoe peureulée jeuet lôn kopi, tapi hana tuho lé, lôn seutôt lé. Ha. Na definisi masing-masing. 73 partai nyan, golongan, na definisi masing-masing. Jawoe. Bak gobnyan meuteumé, lé pat geucok, kon ureuëng beuet nyang gurah, kon ureuëng beuet, sejarah Aceh nyan cukup gét geupeugah. Teuma lôn hana tatuléh, nan ulama lhée droe nyan pih hana teuingat. Nyang kunci jih, nyang jok Aceh keu Jawa Beureueh. Nyan mantong. Nyan mantong. Ha, Indrapuri. Hasballah Indrapuri. Mantong mandum. Mandum ulama sepakat koh hubungan peudong negara Islam. Ilôn amanah Abon ngon pemerintah bék kamupake, hanjeuet kapeubuet sapeue singoh. Hanjeuet taseumeubeuet, hanjeuet takembangkan agama, itam geukunci bak ujong, tapi bék kalieh punggong. Nyan geuthée. Bantah bék, asai mantong di jalur yang dibolehkan dalam agama. Ikot meungon, tapi bék lieh punggong. Bék yatu lé awaknyan teuh tanyoe. Jalur tanyoe taseumeubeuet, takembangkan agama lagée toh teuh. Peureulée ikot, bék ditam. Nyoe ka itam ka habéh teuh. Hanjeuet tapeubuet sapeue lé. Na dalam hadis, termasuk hadis Abu Imam Isa Tirmizi dan hadis-hadis yang lain, tentang peugah Nabi, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Ya, jadi, barang soe ipeuna sulet keu lôn, hendak lé dengan hal keadaan sengaja, hendak jih cok tempat, mengambil tempat dalam neraka. Yang peureulée lôn tuan tanyong, ciri-ciri seumulet kepada Nabi dengan sengaja. Kiban muphom nyan, Abu? Oh, na mantong. Terima kasih. "Man kadzaba alayya muta'ammidan." Atra nyang hana pernah geupeugah lé Nabi. Tariwayat di geutanyoe keu ureuëng laén tapeugah nyan atra Nabi. Ya. Hadis maudhu. Hadis tarawih lapan. Hana mangat soe teuma na tapeugah. Nyang peugah ureuëng peugah Nabi seumayang lapan nyan kadzaba alayya. Karena Nabi geuseumayang berjamaah tarawih lhée malam, 23, 25, 27. Jabir teulat trok. Gobnyan geupeugah lagée na. Tinggai lapan rakaat teuk nyan untuk meyakinkan neukalon mahalli jilid pertama, sembahyang berjamaah. Wa kanal baqi minha samaniya rakaatin. Ilôn watée meurumpok nyan baru beurani lôn peugah bid'ah tarawih lapan, hana masa Nabi. Uroe jih kan surah-surah nyang ka geutuléh lé ureuëng nyoe nyang senior lôn mandum, lapan geuseumayang Nabi geusempurna u rumoh. Meunan meutuléh. Nabi geuseumayang ngon sahabat lapan rakaat, maséng-maséng geusempurnakan u rumoh. Watée meuteumeung surah nyang beutôi, Nabi seumayang 20. Jabir trok malam teurakhir, tinggai lapan rakaat. Geupeugah, keudali kon ata Jabir peugah, na hadis shalla bihim 20 rakaatan. Cuma susunan peurawi kuat shalla bina. Susunan peurawi. Nam hom nyan sanad. Karena laéh kuat hadis kon ureuëng, bék ureuëng teuga boso. Sanadnya siqah. Nyang riwayat 20 lé Baihaqi na geuteumeung ureuëng nyang hana siqah dalam peurawi. Geupeulaéh. Óh ka laéh, nyang kuat pih geucok lé ulama fikih keudali berjamaah. Maka dalam kitab geutanyoe geutuléh, ilôn ka meumang awai, guru nyang seumeubeuet lôn hana muphom lôn keunan, aléh ka leubeh muphom lôn. Wahia, di antara seumayang nyang sunat berjamaah tarawih, dianya tarawih 20 rakaat, hadis shalla bina ilée phon. Guru hana geupeugah. Ilôn meumang keudroe, uyueb shalla bihim. Bahkan dua-dua boh hadis, sedangkan matan seumayang tarawih 20 rakaat. Nyang lapan pih na, 20 pih na. Hana muphom, guru saban lôn hana muphom jih. Óh dudoe baru muphom, shalla bina kuat hadis nyan geucok dali berjamaah. Ba sagai geucok kon rakaat. Bahkan hana geucok keu dali rakaat menentang dengan shalla bihim. Undang-undang usul, idza ta'arada tasaqata. Apabila menentang, gugur. Nyang menentang teuh tentang adat rakaat. Lapan saboh, 20 saboh. Hanjeuet tueng bandua hadis tentang adat rakaat. Bandua hadis ba mantong. Cuma karena hadis lapan leubeh, peue nan, sahih, leubeh kuat sanad jih, geucok nyan keu dali berjamaah, walaupun na bak shalla bihim na ba cit, tapi geupeulaéh lé Baihaqi. Untuk kuat hadis 20 didukung oleh ijma. Mandum laju. Masa Nabi 20, sahabat 20, tabi'in 20, tabi' tabi'in 20, ban saboh donya 20, di Makkah umpung Wahabi 20, cuma lhée droe Wahabi nyang peugah lapan. Utsaimin bantu tiang atau Soleh. Ha, Albani, sidroe teuk. Ha, Bin Baz. Dum nan treb zameun hana soe peugah. Nyan ureuëng peugah. Dan ureuëng nyan termasuk imam-imam Wahabi di kota Makkah. Nyang lucu lom, nyang peugah pendapat awaknyan di Makkah, jipeubuet di Makkah Madinah 20. Ha, kan ka kuat. Nyan neujeuet peugah u gampông. Maha ka keu sidroe lôn, ilée lôn, atau plueng lôn sidroe lôn. Tapi di Mesir, Baiturrahman ka leuga lôn peugah. Dan bahkan terakhir barosa, nyoe taharap kepada wali agama ukeue, imum tarawih Masjid Raya Banda Aceh harus ureuëng 20. Nyang kana kan ureuëng lapan. Oh, trok watée awaknyan itanyoe ha babah duek preh lé awaknyan laén. Jinoe jeuet lé. Beu ureuëng 20 dong imum. Nyang hana ikot 20, dum-dum nyang galak likot ju. Dua pih jeuet, goe ju lé nyan jaga jek kupi keudroe. Geuikot bak awai jeuet, geuikot bak akhé jeuet, ka tiga witir teuk. Ya. Ka beungéh lôn watée nyan. Han jeuet kubu lôn ujong tapi beungéh. Nyoe taseurah bak wali agama, meunyoe hai itu itreun jih na kuék kée ka. Ka habéh. Ka habéh na di. Nyan le that komen geupeugah, Abu karena ka ilantik kadhi, ka ilantik wali agama ureuëng laén, gobnyan meuheuet. Hana ijok keu gobnyan makam pép-pép. Jeuet cit, baik keu keudeh. Ala jihatil ta'zim, yaitu menyanjung dengan kalam di ateueh jamil ikhtiari, di ateueh jihat mengagungkan. Nyang peureulée lôn tanyong, kiban surah ala jamilil ikhtiari. Ujoe makna logat, sanjungan dengan kalam di ateueh jamil ikhtiari. Kemudian, pertanyaan yang kedua nyoe masalah seumayang. Bak duek tasyahud. Bak duek tasyahud, na saboh hadis, yaitu Rasulullah watée geuduek tasyahud, keulakuan aneuëk jaroe gobnyan nyang kanan, yaitu wa aqada salasan wa khamsina, wa asyara bi isba'ihil sababah. Neubuat ya Nabi, dengan membuat ya Nabi angka 53 dan mengisyarah ya Nabi dengan jari telunjuk. Jadi nyang tanyong angka 53 kiban geupeugét lé Nabi, sementara ibu jari pakiban keulakuan geupeugét Nabi, karena na tadeungoe surah aneuëk jari, anak ibu jari atau jempol na nyang geupeusejajar ngon jari telunjuk, na nyang peugah geupeurtemukan ujong ibu jari deungon jari teungah, sehingga lagée nyoe. Na nyang menyatakan ibu jari geupeutamong yup jari teungah, sehingga lagée nyoe. Nyan sagai, Abu. Terima kasih. Ya. Jamil ikhtiari nyang payah tausaha iéleumé. Meuhana tabeuet, hana iéleumé, hana trok keudroe, hana tik ureuëng ka tingkat aulia lagée Nabi Khidir. Nyan hana geubeuet lé trok keudroe, bahkan leubeh tinggi daripada iéleumé nyang kon laduni Nabi Musa dalu, bulom ureuëng awam. Sifeuet. Sifeuet nyang gét tapi kon na keudroe, payah tausaha. Maka teukeudi tari sidroe ureuëng. Tapeugah gobnyan tari that, hana geukheun sanak. Watée hana geukheun sanak, hana geukheun pujoe. Tapi tari alami boh. Tari alami. Turi kan? Kon poles, kon polesan. Nyoe ureuëng iteubiet sablon peue salon? Bèk sablon. Salon. Meukilat muka keudeh. Tapeugah tari that ureuëng nyan. Padahai ijak usaha tanyoe ibayeue trok 5 juta nyan teuka tamong salon. Nyan ikhtiari. Kon tabi'i. Muqabalah ikhtiari tabi'i. Tabiat. Jadi nyang geukira sanak, nyang jeuet keu pujoe, tapeugah gét nyang dasar ata payah usaha. Hana. Cuma jih laén bab. Ya. Jih hana itamong lé nyan ka syar'an, ka istilah. Kemudian, nyang keu itanyoe ya ubé buet hana turi. Ka geupeugah lhèe macam, taikot saboh mantong teuh nyang galak tanyoe, dak keulat tatuka-tuka beuna ban lhèe. Nyang meunoe pih na. Nyang keu hana turi. Ada keulat salah satu tarjih muhasabah, nyan jeuet tamita. Na nyang meunoe, na nyang meunoe, na nyang meunoe. Lhèe macam. Nyan ka na peundapat angka 53 isyarah. Ureuëng Arab watèe geupeugah padum ka bloe 53, geupeugah lagèe nyan. Teuma bak lagèe nyan nyan na lhèe macam riwayat. Meunoe, meunoe, meunoe. Itanyoe meunyoe taneuk tarjih, payah seutôt teuh nyang lé Nabi peubuet. Ya, meunyoe ka nam meurumpok. Tabang lôn jih. Hana tatupat mita. Nyoe ka geupeugah, biasa pensyarah nyan teuk na geupeugah. Walaupun na riwayat lhèe boh nyang lé Nabi peubuet lagèe nyoe. Nyan ka muhasabah ka jeuet keu salah satu cara tarjih. Hana meurumpok lom hari. Neutuka-tuka nak roh keudroe, tapi lôn nyang biasa meunoe. Meunoe hék teuh bacut, meunyoe meunoe brat that hék lom. Ka meukuyen jaroe kan, nyang meunoe kan mangat kan? Ha, nyan terserah lah. Abu nyang kamoe muliakan, geutanyoe berakidah Ahlussunnah wal Jamaah, bermanhaj kepada Imam Asy'ari wal Maturidi, dimaklumi dengan beriktikad dengan iktikad 50, 20 bak Allah nyang wajéb, 20 bak Allah nyang mustahil, peuet bak Nabi nyang wajéb, peuet bak Nabi nyang mustahil, satu jaiz bak Allah, satu jaiz bak Nabi, yaitu iktikad jih 50. Jadi, yang menjadi kemusykilan, Abu, tentang 20 bak Allah nyan memang wajéb secara akai. Artinya, hai patéh bak akai geutanyoe memang meunyoe 20 bak Allah nyan nyang wajéb, hai teurimong bak akai geutanyoe teukeudi ata nyan hana. Meunan cit nyang mustahil, teukeudi nyang mustahil bak Allah 20 nyan na, hai patéh bak akai geutanyoe. Meunyoe bak Nabi, Abu, meunyoe bak Nabi peuet nyang wajéb nyan peuwajéb secara akai atau wajéb nyang ka geupeuwajéb lé Allah? Karena secara akai jeuet hana ata nyan. Nyoe secara akai, Abu. Miseu lagée ismah nyang na bak Nabi. Ismah nyang na bak Nabi secara akai teukeudi hana, hana peue sang. Nyan peu kheueh ismah wajéb nyang wajéb secara akai bak Nabi khususiat atau wajéb nyang ka geupeuwajéb lé Allah sehingga tanyoe harus tayakini ata nyan musti wajéb bak Nabi, lagée siddiq, amanah, tabligh, fatanah ataupun ismah. Alheuh nyan, Abu, tentang peue kheun bak iradah ngon bak kudrah. Meunyoe bak iradah na takluk suluhi kadim, bék hana salah lam kitab. Meunyoe bak kudrah pun juga na takluk suluhi kadim. Jadi keupeue man suluhi kadim bak kudrah Allah lom meunyoe kana bak iradah? Hanya nan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meunyoe bak Rasul phon ilée wajéb ismah. Wajéb hana perbuatan yang mengefek kepada dosa. Sebenarnya nyan secara otomatis harus sadak, amanah, tabligh, fatanah. Cuma untuk secara tafsili geupeuwajéb bak geutanyoe taiktikeuet nyang peuet peukara nyan. Sebenarnya dengan ismah para rasul, para nabi kana keudroe. Nyan geupeuwajéb ateueh geutanyoe untuk taiktikeuet ata nyan. Dan nyan ka merupakan sunnah, hal nyang hana leukang bak Nabi. Peue sipeuteuk tanyong? Kudrah, iradah. Bak Allah beda ngon bak geutanyoe. Meunyoe bak geutanyoe, iradah nyan konsep. Konsep lagée ureuëng peugét bangunan, peugét gamba ilée. Iradah. Tapi bak Allah ka lagée nyan, meusigoe teujadi. Hai tapike tanyoe keupeue meusigoe. Pakon meusigoe dan keupeue dua pue, meunyoe meusigoe kan sipue mantong. Perbandingan jih lagée nyan. Bak iradah pun na saluhi, di kudrah pun sebelum tanjizi ada pula saluhi. Keuadaan Allah sanggob geupeugét langét dan bumoe sigohlom geupeugét, nyan saluhi kadim. Di saat ka geupeugét, nyan tanjizi, hadis. Jadi untuk tapisahkan han deuh bak geutanyoe, karena bak Allah meusigoe kudrah dan iradah. Cuma perbandingan mantong meunyoe bak geutanyoe, iradah konsep, kudrah peugét ata nyang kana dalam konsep nyoe. Hai tayue beuglah that, sabab hai tem sama. Karena itanyoe nyang mangat tasurah nyang na keujijian bak droe teuh. Nyoe bahagian iktikeuet ata bak Allah Taala, meujan-jan payah menyerah aju. Ka geupeugah lagée nyan, ka lagée nyan, sekurang-kurangnya na keterkaitan dengan ayat dan hadis, rot nan meyakinkan. Hai, hai tapeuglah mandum. Meukarat. Karena hana teujadi bak geutanyoe. Lagée contoh ibadat cit, meunyoe seumayang kan bagaih that muphom ureuëng keuseuharian geutanyoe. Ban tapeugah haji, leubeh-leubeh ureuëng gohlom jak, peugah Mina, peugah Muzdalifah, hana mubayang lom. Lôn seundiri ka mahli lôn seumeubeuet han glah surah. Óh tajak baru glah. Nyang keu watée nyan peungalaman droe kana, phon Abi Zahrul seumeubeuet, lôn mita péng bak keudè, na keudè, lôn tanyong bak awak duek keudè, lôn tarek péng 25 juta. Ék meukarat i keudè, han, tarek péng jok keu Abi, jak haji. Baru glah surah. Ka tupat siuku kureueng kan, ka mubayang Mina, ka mubayang Muzdalifah, ka mubayang Ka'bah. Droe lôn bék an lôn peubeuet gob, lôn jak keudeh bangai. Hai, tawaf ka empat meulayi teuntang Hajarul Aswad. Geutanyoe jiôh, 10 meter jiôh. Peue ka timang, peue gohlom, tajingeuk keudeh bak lampu, tajingeuk keudeh bangai. Maka jalur ihtiyat mulai bawah bacut. Nyoe gohlom trok timang that. Jadi jauh sekali teori dengan praktek. Nyoe lagée nyan cit, hana perbandingan bak tanyoe nyan khususiat pada Allah Taala. Ka lagée nyan, na taluhi bak iradah, ka keuna bak kudrah. Sebenarnya kudrah kan tanjizi, hadis lom, bahkan na saluhi. Ka geupeugah na, ka keuna tu. Layak kekuasaan Allah untuk menciptakan langit dan bumi sebelum diciptakan. Ya, inan juduk saluhi bak kudrah. Ikhtilafu ummati. Nyan meunyoe hana beutôi baréh, baréh, punya hadis nyan, nyan yang kedua, antara tutoe sunat ngon sunnah. Peue na beda, peue hana beda. Nyang keulhèe, taraweh dua reuteuek keu lôn tuan nyang ka tuha. Antara taraweh ngon taraweh, jeuet teungeut kadang-kadang lé tabeudôh lom taraweh lom. Nah, nan Abu leubeh kureueng lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Ikhtilafu ummati rahmatun, hadis. Karena nyang kheun Nabi ummati, nyang ureuëng laén kheun ka han jeuet keu ummati. Ikhtilafu ra'yati. Hadis nyan. Ikhtilafu ummati rahmatun. Keudali dengan ada mazhab peuet boh, na nyang geuhon, na nyang phui. Geutanyoe saat-saat ka sempit, han mungkin taberamal di satu mazhab nyang geuhon, jeuet tasé keupada mazhab nyang phui. Tapi ingat, bék teujadi talfik. Bék teujadi di antara dua boh mazhab nyan sepakat hana sah ibadah geutanyoe. Contoh, taturi seumayang meunurot Syafi'i, óh teupéh ngon ureuëng inong tagrob bak Hanafi. Nyan bak Hanafi han sah, wuduk kon han sah. Hana sép seupeurempat ulée taboh ie. Bak Syafi'i wuduk sah, teupéh ngon ureuëng inong bateue wuduk. Nyan contoh talfik. Kemudian ka dua lom, ulôn. Sunnah ngon sunnah beda. Meunyoe sunnah huköm syarak, na phala tapeubuet, hana dosa tatinggai. Meunyoe sunnah ada pedoman daripada Nabi. Dan ingat, dali huköm kon pada Nabi mantong, na pada sahabat. Ka beda, na saboh teuk peue? Jeuet. Hana syarat mualat. Nyang na syarat mualat khutubah Jumaat. Meukhutubah uroe raya hana syarat mualat. Nyoe ka teuingat lôn. Uroe raya ka hantom baca doa lheueh seumayang. Nyoe balek ngon keumunsi lé inoe. Soe-soe nyang dong imum, meunyoe droeneuh leubeh aula lom, baca doa lé, beupanyang, uroe mustajabah doa, pakon tatinggai. Hana geusyarat mualat antara seumayang uroe raya ngon khatib, ngon khutubah. Di Mesjid Raya lôn praktek sigoe uroe jih, karu ureuëng. Lôn peurtama karu lé ureuëng Arab raya su. Peue ka ipeubuet nyan? Ka baca doa hantom beureukat. Hana lôn lawan, ubeuet lôn maté. Teungoh mantong. Nyan tapraktek. Ya. Na imum-imum chik meuseujid laén, teukeudi neuyue dong imum laén, neusét baca doa lé bacut. Oleh nyan baru innallaha wa malaikatahu jok tungkat. Hana teuingat lé tanyoe kado ngon Ramadan. Tantang begitu uroe raya, hana lé uroe teuleubeh. Padahai ubena keubaikan nyang ka geujok seulama sibuleuen geutumpok keunan mandum. Tapi hana ureuëng cok. Pike keu uroe ibadah uroe nyan.